Wah. Bisi tak baji na. Yo. Allah. Atuk baji. Anu kola kura na para na kita mara tuk pai. Kana kura tuk pai na. Hello guys, gana. Yo rasta de kana kura hoga. Promise kana. Chalo. Meaning to jana nai hoile bi gana tune bishi bhal lagise. Etu la meaning to. Meaning to jana nai hoile bi tune to bishi bhal lagise. Le. Thank you, thank you. Okay. Imani de.